Tá siad ag tabhairt fé ndeara, is dóigh liom go bhfuil, ní déarfaidh mé go bhfuil leisce ar na himreoirí dul isteach sa ghreamú ach tá siad cáiréiseach. Anois Smulik amach anseo arís go dtí O'Flaherty. Ruathar déanta laistigh, Brophy chun cinn arís ar a chéile comhraic go dtabharfaidh sé fén scór an babhta seo agus tá Smulik dulta ar aghaidh sa ghluaiseacht agus í neadaithe go hálainn ar fad sa líon aige Smulik ansan. Ana-ghluaiseacht a thosnaigh leis an gcúl báire. Yeah, ar fheabhas ar fad. Bhí Cill Dara ag an liathróid beagáinín mall anseo. Ana-phas ansin ó Fogarty isteach chuig Smulik. Mar sin, Gary White á theilgean ansan isteach i dtreo an chúil agus sonc ansan a cheapamair ach tá an pointe aimsithe aige Fogarty. Beidh sé suimiúil an athimirt a fheiscint arís. Acu siúd gan dabht agus fuílleach dó. Seo chugainn Burke. Feitheamh nó go mbeidh fear chun cinn chun ar a chéile comhraic, sin é Stephen Bray. Coisíocht ana-dheas aige Bray anois. Radharc ar na cuaillí aige, an cuaille buailte thairis an dtrasnán, ach ar deireadh thiar an léargas nochtaithe aige Bray ansan. Yeah, ach an pas ceart ansin ó Mikey Burke chun isteach i lámh Stephen Bray ansin. Mí-ádh b'fhéidir beagáinín le Foley gur chuaigh sé chun talaimh ach pointe deas ag Stephen Bray. Ach an liathróid cheart isteach ón chosantóir an t-am sin. Is dócha luath anseo é fisiciúlacht Chill Dara. Is annamh ná bíonn beirt mhór fisiciúil ag contae na Mí i lár slí. Harrington. Anois, deis anseo aige Wallace ar an luas a dh'úsáid ach ní haon dóithín é Mick O'Grady ach chomh beag maidir le luas ach sin pointe ana-dheas ar fad aige Wallace. Deacracht anseo leis an gceann seo aige. Rud ná fuil, sin trí cinn as a chéile aige foireann Mick. Anois an chic saor seo buailte isteach agus déanta ana-dheas ar fad aige Darragh Mulhall an tráth seo. a chur isteach ach caithfidh tú é a choimeád íseal os comhair a leithéidí Bray agus Newman chun na seansanna a chruthú. Déanta go maith aige Bolton, imreoir a bhfuil ciotóg ealaíonta aige gan dabht. Paul Cribbin ana-chiúin ait go leor ag dul chun cinn i mbun ruathair ach seo ruathar den scoth anseo agus bhfuil pointe atá agus ana-phointe go deo ansan aige Cathal McNally, fear Bhaile Sheáin, fear réasúnta chomh cruaidh agus a raghaidís b'fhéidir i gcluiche craoibhe ach Bray anois laistiar do anseo agus slí cruthaithe aige siúd do fhéinig go hálainn ar fad aige David Larkin agus thairis an dtrasnán arís. Do chontae na Mí aige Pádraig McKeever agus Tormey anois. Reilly tar éis difríocht a dhéanamh cinnte ó tháinig sé isteach. Níl an bhuntáiste céanna aige Cill Dara i lár na páirce agus a bhí. Anois Stephen Bray, McGrennan a dhealródh sé bogtha acu ar Bray! Ana-sheans ar chúl ach tá pointe tógtha aige agus go leor tacaíocht anseo agus Wallace thar éinne eile. Thug sé na cosa leis ansan agus é fhéinig is dóigh liom agus díomá air nach cúl a bhí ansan. Yeah, ach arís pas iontach gleoite isteach ó Stephen Bray. Wallace a chur thar an, thar an, chun an scór sin a aimsiú. B'fhéidir go raibh seans pas a thabhairt isteach chuig David Larkin chun an cúl a chinntiú gan dabht ach arís an pas isteach ó Bray chuig Newman agus. Is léir go bhfuil cead a chinn fachta aige gluaiseacht suas fén bpáirc. Arís caighdeán na peile isteach go dtí'n dtriúr istigh le moladh Newman an tráth so agus ar deireadh thiar, bhuel, bhíos chun a rá go bhfuil an báide, bhí seans aige Bray, bhí sé. Cill Dara ar dhul chun cinn agus é tógtha an-dheas ar fad. Sin ceann maith aige Mulhall. an gcraobh i gcaitheamh an tsamhraidh. Ach dála gach aon bhainisteoir eile, beidh Mick O'Dowd ag déanamh iarracht ar dhaoine a thástáil sa tsraith seo. Tástáil anseo a dhéanamh ar chúl báire Chill. Den liathróid á dh'fheiscint aige Brophy. Isteach go dtí Fogarty an tráth so agus Flaherty ag teacht ar luas lasrach. Fogarty lasmuigh dho siúd arís agus ar deireadh thiar sé Cribbin b'fhéidir a gheobhaidh an pointe agus beidh pointe tuillte ag an ngluaiseacht so agus é fachta ar deireadh thiar. Aige. Sé Cribbin atá ann. Isteach anso go dtí Mulhall anois. An lántosaí, cúpla scór ó chiceanna saora aige, ag iarraidh ceann a dh'fháilt ón imirt agus tá an sprioc aimsithe aige Mulhall ansan agus sin é an tríú ceann inniu aige. Bhuel, féachfaimid ar an gcic saor ar dtús. Sin é an chéad scór aige contae na Mí. I lár na páirce agus an triúr istigh. Bhuel, tá Wallace imithe anois gan dabht ach na tosaithe istigh a chur i mbun oibre. Ach seo chugainn Cribbin, caithfidh siad stop a chur leis an bhfear seo ach go háirithe. An iomarca ar an spáis a thabhairt dó-san. Anois tá Carroll imithe mar ionadaí fola ach idir an dá linn sin pointe ana-dheas ar fad agus é fachta i bhfad amach. ansan aige Darragh Mulhall arís. Yeah, ar fheabhas ar fad, bhí gach duine ag labhairt. Tá ag dul díobh. Ba mhór an chailliúint Conor Gillespie sa chéad leath ansin don Mhí, timpeall lár na páirce ansin, áit nach bhfuil Kevin Reilly nó Tormey ag aimsiú mórán den liathróid ansin, is dócha. B'fhéidir go bhfuil siad ag lorg níos mó ina líne leath, ina leath-thosaí ansin freisin. Bhuel, tá pointe eile fachta aige Newman ansan istigh. Cribbin arís. Is go maith aige daoine i gCill Dara go mbeadh Cribbin go maith ó bhí sé óg. Drochbhotún aige Hurley ansan agus anois seo chugainn Contae na Mí ar an bhfrithionsaí a gcuntais Davy Son chomh caillte mar iarracht gearr amach aige Foley agus an lánchúlaí fós sa ghluaiseacht. Anois ar tógadh fear amach den ngluaiseacht ansan, beidh sé suimiúil é sin a fheiscint. Idir an dá linn tá an pheil curtha thairis an dtrasnán agus is fearr. Ar fad is dócha trí chéile, ceann sa tarna leath, trí cinn sa chéad leath agus iad ag brath ar Newman os na ciceanna saora agus ó chic 5 mhéadar is 40 anseo. ar na scóranna a aimsiú agus ardcheann go deo i gcoinne na gaoithe ansan aige Newman. Pointe ana-bhreá fachta aige Hurley sa tarna leath. Neomat go leith le dul agus Cribbin chun an dlaoi mullaigh a chur ar a thaispeántas fhéinig le pointe den gcéad scoth ansan. Níor cuireadh stop d'aon tsórt leis an bhfear sa tráthnóna. Bhí sé ag breathnú ar.